Un djis ta dia di mama y mi tin sigur nos tur tin den nos cabes, nos como mamanan, kico nos ke haña regalo, un ijskas, un stof, un wasmashin, pero tambe cosnan di beyesa manera föhn pa nos trece nos cabey. Y una mas miyo cu aki na Politronica caminda nos lo bay papia cu Jack cu lo bay splica nos kico tin pa ofrece nos mamanan. Jack, nos ta serka bo. Kiko Dia di Mama ta nifiká pa bo? Bon tardi, bon bini na Politronica. Dia di Mama ta dia di ta tur dia, pero e bia aki nos tin special pa Dia di Mama, pa tur e mamainan na cas, nos tin hopi regalo pa nan. Konta mi kiko spesial bosan tin pa e dia aki na Politronica? Manera boso ta akustumbrá, nos tin hopi kos den white goods ku ta yama elektrodomestiko, wasmashin, stof, un freezer pa mamai, freezer chikitu, freezer grandi, airconan, aparatonan di kas. Anto awor aki ultimo nos haña un liña kompleto di aparatonan 220 volt. Dja kiko segun añanan ta bai 40 aña Politronica, ke men di tin un eksperensia amplio einan, kiko ta loke ku mas bo sa eksperensiá ku mamanan ta gusta riba nan dia? Bon, mamanan ta gusta mas tantu ku nos tin ta wasmashin, pasobra esaki ta nan kos faborito. Anto danki Dios nos ta basta fuerte den e ramo di wasmashinnan. Nos tin tur tipo di wasmashin kuminsando chikitu te e profeshonal grandi. Anto di mes nan ta bin pa otro kosnan, aparatonan di kushina, mixer pa traha nan bolo, LED televishon i varios kos. Bo ta kere ku nos mester hasi nos bida fásil ora nos papia di wasmashin? E bida mester tok un tiki kómodo, tantu kos ku nos tin di hasi na kas. Un wasmashin full automatic bo san tin esei pa ofresé nos? Sigur no. Nos tin un wasmashin full automatic, anto serka nos tin un droger tambe. Ku hende ta hopi druk e no tin hopi tempo, e por seka su pañanan tambe, anto e pañanan ta kla pa strika bai. Awor si tin un mama ku no ta gusta trabou di kas, anke mi ta kere mayoria gust'é, ta gusta trabou di kas, pero e ta gusta parti beyesa, tambe bosan tin kos na p'esei? Si, nos tin e hair droger, nos tin föhn, nos tin kosnan pa malkria i diferente kos. Bosan ta bai tin un dia spesial tambe ku nos ta invita mamanan pa bin pa bin wak kiko nan ke laga nos bin skohe. Bosan tin dia spesial? Sí, nos tin un dia spesial pa tur e mamanan i nos tin un bantopa spesial pa tur e sosionan di ACU dia sinku di mei. Mi ke invita henter e pueblo aki Kaminda ACU ta bin sinta aki nana, anto hendenan ta wak nan produkto, nan ta bin ku nan papel, anto nan ta keda kla mesora. Ke men a haña petishon aprobashon, nan ta bai ku e produkto mesora. Nan no tin ku bai kantor di ACU. ACU ta bin sinta aki nan huntu ku nos, anto nan ta keda kla mesora. Mi kier sa boso ta gusta malkriá nos. Bon, esaki ta intenshon tambe. Anto danki na e pueblo di Kòrsou. Como nos ta bay haci 40 aña, anto nos ta gradici pueblo door di nan nos ta existi, anto nos ta spera cu nos ta bay hopi largo. Jack, danki! Y mi ta kere cu ami tin cu scoge, ami ta gusta mi cosnan comodo, bo mester e wasmachine mester full automatic, bente pañanan den dje, laga e laba bay gol, ora e ta cla nos ta pas'e over den droger. Hopi danki Jack, danki pa ta hunto cu mi.